Hor sal lenglamung kwrwi awaimungo ongkhorjak Tipra Mothani candidate rok. Jompuijala ADC village ni bisingo khopjak Twiprai kamini ward number 1 Makhon Sodor parao Tipra Mothani luajimung bai kokchap panda songchajakha sanjani jorao. A thangwi manjagwi kha 12 Takarjala Assembly ni Tipra Mothani wngwi batainai Biswajit Koloi. Bono karwibo manjakha kubun Tipra Mothani adongrok. Koknathani bo saka tini Bishramganj amchaio Bubagrani kotor lukuthum panda wngkha kaibrwi constituency no twiwi, aro Tipra Mothani kwrwngbrwi constituency ni khorokbrwi candidate rok manjakha. Borokni twidulung bai kotor lukuthum panda belaino kaham kwrwng kheno paikha. Borokrokni sari tei borokni kuthumung nugwi belai kheno kha thanjakha hwnwi saka candidate Biswajit Koloi. Rokno chwng tini chini mega mass gathering no nukkhna chini Dewan Bazaro. Hai khe tini second foundation day bo do chini Tipra Mothani achaimani second foundation. Chwng amo paiwi chwng haiphano achugwi tonglaiya chini Tipra Mothani warriors rok, Bubagrani warriors rok. Chwng achugwi tonglaiya. Tini omo 12 Takarjolani Jompuijola BC 1 number ward hwnjago, Thiprai kami, Thiprai para kami. O Makhon Sodar obo. Hwnkhe chwng daily continue cholilai tongo. Chini uthan soba hwntu, nokhla soba hwntu, door to door chwng daily cholilai tongo. Norok nukkhna tini chini oro kaisa program mo horo chwng kaham sara manwi tongo, kaham borok rok chwngno connect wngwi tongo. Chini 12 Takarjala o chwng jotoni Tripurani kwbang margin bai khe chwng painai. Obo chwng jotesto chwng tini proman manwi tongo. Ar omo wngnai je 12 Takarjala Tripurani jotoni kwbang highest margin bai painai chwng Tipra Motha rok. Omono sao, ang 12 Takarjala o vote bachao Biswajit Koloi hinphano chwng taklai sabo vote bacha, bachaya, bumung tamo, phona tamo chwng naiya. Bubagrano hamjagwi se chwng taklai tini ektano face tongma khe Bubagra. Bubagrani je face no twi se tini joto jaga bachuk haini bisingo Tipra Motha wngkha chini obo 12 Takarjala wngkha. Jotoni kwrak Tipra Mothani. Amoni bagwi Tipra Motha o jaga o confirm. Ar oro opposition bai bolte kichu nei. CPM bo kunu wngya oro, BJP bo kunu factor kwrwi. Tai others party to kunu kwrwi. Oro Tipra Motha mangno. Chwng sadin Bharatborsho juk tongmani yagulo ekjon graduate chwraino chwng chini o Takarjala Bidhan Sabha kendroni nijoswo o jagani achainai, o ha kendro o achainai amai khoroksano phano chwng prarthi khlai maya kho. Biswajitno Bubagra chongmani yagulo wngkha obono karon bo o ha-o no achaio, chini o Bidhan Sabha elaka-o no achaio. O hani chwrai, o hani bahai, o hani thwi bai gwdaljak bo. Bo o hani dukho saimano, o hani dukhoni mormo bujio. O ha chini Takarjala amchaini borokni dukho, bini somosya bujio. Chwng asa khainai bini thani, chwng asa narwknai. Chini Tripura rajyoni Bidhan Sabha o thangwi Bubagra nini ani kok chamnani, mane kok sanani bagwi Biswajitno daityo rikha, poja barkha. Aboni bagwi o poja jate bo to mansinaino kaham margin bai, kwbang vote bai jiti rinani bagwi jotono sakthar bai ano o kobongmung yapharwi ani kok kiha samani orono thaka.